Pulumutsa omwe ali kufatu, uwachotse manda uchimo, lilira ochimwa nuwadzutsetu, nuwauze za Yesu Mbuyeyo. Pulumutsa omwe ali kufatu, Yesu wachifundo alanditsa. Moni moni, amayi ndi abambo, madzulo ano chamukomeranso Mulungu wamphamvu zonse kuti tigawane mawu, kuti inu ndine tikakumane ndi kugawana mawu ake, mawu amene amapezeka m'Baibulo, mawu omwe ngamoyo. Tikamawerenga, masiku asala ochepa kuti msonkhano wathu uthe. Tinayamba Sande, pofika siku la lero ndoti tasala ndi masiku ochepa poyang'anizana ku siku la Sabata lomwe ndi pa 31. Amayi ndi abambo, tikukuyitanirani nonse ku msonkhano omwe tidzakhale nawo otseka wa chakachi pa 31 December 2022, pamene tidzakhale ndi mlendo kuchokera komwe ku Johannesburg, president wa MASA, Malawi Adventist Association of South Africa, Evangelist Max Mpotazingwe. Tiyeni tonse pasikuli tikapezeke ku Kingsfield Building. Msonkhano wathu tikuona pa mutu onena kuti muni ofumulidwa ku moto, muni ofumulidwa ku moto. Zulo tinali ndi phunziro labwino limene timaona za kubisala m'masamba mbatata. Ndiye tidapeza kunena kuti kulibe kwina komwe tingabisale. Tiyeni tisabisale, tivumbuluke. Baibulo limanena kuti wonse ovomereza machimo awo adzalandira moyo. Amwayi iwo amene avomereza machimo. Tiyeni inu ndine tikakhale anthu amwayi povomereza machimo athu. Phunziro la mmawa tikulitcha kunena kuti kutula pansi zida za nkhondo. Kutula pansi zida za nkhondo. Titule pansi zida za nkhondo. Phunziro la mawa ndi phunziro lomwe ndilo tisendeza chifupi kwambiri ndi Mulungu. Mene ndimaliona nanenso ndinadalisika koposa. Kotero ndikukuyitanirani, amayi ndi abambo, ku phunziro la mmawa. Koma lero phunziro lathu tikuti kufumulidwa, muni ofumulidwa ku moto, gawo 2. Tiyeni tipemphere. Atate okonda ndi Mpulumutsi Yesu Khristu, tikuza kwa inu mu nthawi ya madzulo, mukalankhule ndi mitima yathu kupyolera mu zina lodabwisa loti Yesu Khristu tapemphera izi, amen. Vesi lathu loloweza komanso limene tikhale tikulilingalira mu tsiku la lero lichokera mu buku la Amosi chapter 4, verse ndiyo ya 11. Ndiye tiwerenga 12, 13, tilekeza pa 13. Pa vesi ya 11 akunena kuti, "Ndidagubuduza ena mwa inu umo Mulungu adagubuduzira Sodomu ndi Gomora, ndipo inu munali ngati muni wofumulidwa ku moto, koma simunabwerere kuza kwa ine, ati Yehova. Chifukwa chake ndizatero kwa nawe Israeli, popeza ndidzakuchitira ichi, zikonzeretu kukomana ndi Mulungu wako wako Israeli. Pakuti taona, iye amene aumba mapiri, nalenga mphepo, nafotokozera munthu maganizo ake, nasandulisa mmawa ukhale mdima, naponda pa mitsinje ya dziko lapansi, dzina lake ndiye Yehova Mulungu wa makamu." Uyu ndi Amosi. Tikamaona zina loti Amosi limatanthauza kuti burden. Munthu uyu anali oweta nkhosa, ndiye Mulungu adamuyitana ndi kumupasa ntchito yoti akayigwire. Ndiye dzina lake linali lotidi wanyamuladi uthenga, wanyamula cholemetsa, wanyamula chinthu chimene akuyenereka akachisiye ku dziko lapansi. Sanali mlaliki amene anali olalikira zoti anthu azizikonda, koma anali mlaliki ozuzula, ozutchula tchimo ndi dzina lake. Ameneyo ndiye Amos. Ndiye pa vesi lathu limene tawerenga kuti akutipasa reference kuti Mulungu adagubuduza anthu ena kale. Amayi ndi abambo, Mulungu ndi Mulungu wabwino, Mulungu ndi Mulungu wachikondi, komanso Mulungu pena akanyasidwa ndi tchimo amagubudutsa. Nkhani ya chivomerezi, nkhani ya chigumula cha Nowa si yachilendo imene Mulungu adawononga dziko lonse. Komanso nkhani ya Sodomu ndi Gomora si yachilendo imene Mulungu adawononga misite, masite, mizinda iwiri. Ndiye mwina phunziro lathu kuti tilimve, tiyambe kuona kuti kodi Sodomu ndi Gomora lidali kuti. Tikumbukire Nowa atatuluka mchombo, Baibulo likutiuza kunena kuti adali wangwiro. Watuluka mchombo Nowa, ndiye chosatira chimene tidamva nchoti Nowa anayamba sono nkulima mtirigu. Anakhala mlimi ndipo analima mpesa napanga chakumwa chaukali cholezeresa. Ndipo Nowa analezera navula zovala zake. Nkhani imamvetsa chisoni imene mwana wake Hamu adaona. Ndiye ataona adawauza na anzake nayamba kumaseka atate ake. The Bible limanena kuti ana ena a Nowa, Jefati ndi nzake, anabwerera chambuyo natenga nsalu ndi kuwaphimba. Ndiye atawaphimba, Nowa atazuka kumowa umene iye adamwa, adatemberera. Koma potemberera sadatemberere Hamu, adatemberera Kanani. Kanani ndi wotembereredwa, Kanani amene adali mwana wa Hamu. Ndiye Kanani adachoka pamaso napita ku dziko limene ife timaliziwa lotchedwa Kanani. Ndipo ku dziko limenelo lotchedwa Kanani adamanga mizinda yosiyanasiyana. Imodzi mwa mizinda imene idamangidwa ku Kanani inali Sodomu ndi Gomora. Ndiye mizinda iyi idali yoyambirira Mulungu atawononga koyamba ndi kuti ayiwonongenso kachiwiri. Ndi kumene tikuona phunziro lathu la tsiku la lero. Ndiye Mulungu akunena kuti adagubuduza ena, adagubuduza Mulungu Sodomu ndi Gomora, ndipo inu mudali ngati muni. Sodomu, nkhani iyi tikupeza Sodomu ndi Gomora amene adagubuduzidwa, koma mu Sodomumo mudapezeka anthu ena okhala ngati muni. Ndiye tikamawerenga Baibulo lathu mu Genesis chapter 13 kuyambira pa vesi yake ya 8, tikuona pa vesi ya 1 Abrahamu kulekana kwake ndi Loti. Akulekana nanena kuti ndife abale, antchito awo akukangana, sitikuyenereka kukangana. Kodi dziko silalikulu ili? Iwe ukasankha kupita kummwera, ine ndidzasankha kupita kumpoto. Ndi adampasa mwayi Loti oti asankhe dera limene linkafuna Loti. Ndiye Baibulo pa vesi ya 10 akunena kuti ndipo Loti anatukula maso ake nayang'ana chigwa cha Yorodani, kuti chonsecho chinali madzi ambiri, asanaononge Yehova Sodomu ndi Gomora, monga munda wa Yehova, monga dziko la Igupto, pokunka ku Zori. Ndipo Loti anasankha chigwa chonse cha Yorodani. Ndipo Loti anachoka ulendo wake kunka kummawa. Amayi ndi abambo, nkhani yamba kukoma sono. Loti wapasidwa ufulu woti asankhe. Tikamawerenga m'Baibulo zinthu zimene zinali zoti zikadatha kumuwononga Abrahamu, zidalipo zinthu zingapo. Tikumbukire Mulungu adamuuza Abrahamu, choka ndi abale ako, choka ndi anansi onse, upite ku dziko limene ine ndidzakuuze. Ndiye Abrahamu adachokadi napita, koma Abrahamu Sadasiyane ndi Loti. Ndiye Loti adamutenga, koma Abrahamu calling yake inali yonena kuti achoke yekha. Nde chinthu chimenechi nchimene choyamba chimene chikadatha kuwononga ubale wa Abrahamu. Chinthu chachiwiri ndi Abrahamu kupita kwake ku Sodomu ndi Gomora, ku Aigupto, kumene anakapezako Hagai, komanso kumene Loti adapezako mkazi wake. Izi timazipeza mu buku la Genesis chapter 16. Ndiye Loti ndi Abrahamu akuyamba sona kukangana. Nkhani inafika poyipa ponena kuti antchito a Loti ndi antchito a Abrahamu amakanganirana msipu. Abrahamu, monga munthu wamkulu, anati, "Tiye tilekani, iwe ukasankha uku, ine ndisankha uku." Ndiye Baibulo likutiuza kuti Loti naye atamva anaona ngati that is a great opportunity, uwu ndi mwayi wanga. Ndipo Baibulo linati, "Ndipo Loti anatukula maso ake nayang'ana chigwa cha Yorodani, ndi kuti chonsechi chinali ndi madzi ambiri asanaononge Yehova Sodomu ndi Gomora, monga munda wa Yehova." Zulo tidaphunzira kunena kuti Satana amagwiritsa ntchito ma senses athu. Nde Loti naye, malo mozindikira, akugwiritsa ntchito ma senses, akuyang'ana Sodomu ndi Gomora, akuyang'ana chigwa. Ndiye ati adachiona chigwa chabwino kwambiri, chigwa chimene chidali chokongola, chigwa chimene chidali chathyathyathya. Tamveserani, Loti adasankha posata maonekedwe ya maso, koma sadasankhe pompempha Yehova wamphamvu zonse. Maso adamulondolera Loti kupita ku Sodomu ndi Gomora. Tamveserani, nkuti mmene Loti amaona chigwa cha thyathyathya, nkuti Mulungu atayamba kale kuchita notice mzinda wa Sodomu ndi Gomora kuti anthu akuchimwa. Iye akuchiona ndi maso ake ngati chabwino, koma Yehova akuona kale kuti ndi tchimo. Zilakolako za maso, tinanena zulo kuti pakuti chizolowe chilichonse cha dziko lapansi, chilakolako cha thupi, chilakolako cha maso, matamandidwe a dziko, sizichokera kumaso kwako kumpando wa Atate, koma dziko lino lapansi. Pa vesi yake 17 tidawerenga zulo kuti pakuti dziko lapansi lipita ndi zilakolako zake, koma wakuchita chifuniro cha Mulungu ameneyo adzakhala mpaka na muyaya. Ndelo tadasankha chilakolako cha maso ngati Akani. Mwina nkhani ya Akani tikuiziwa mu Yoswa chapter 7, vesi yake ndiyo ya 21. Nyamata uja nayenso amene adaona zilakolako za maso nazimutengera iye ku chiwonongeko. Tikamawerenga m'buku la Yoswa chapter cha 7, vesi yake ndiyo ya 21, imandisangalatsa vesili. Tatiyeni tiwerengeni pa limodzi. Pamenepo pamene ndinaona pa zofunkha malaya abwino a ku Babulo ndi masekeli 200 a siliva ndi chikute cha golide kulemera kwake masikeli 50, ndinazikhumbira ndi kuzitenga, ndipo taonani, ndazibisa mnthaka pansi pa chihema wanga. Abale, tamvaseni Akani naye kuti achimwe akulankhula, kuchita confess, akunena kuti pamene ndinaona zovala za ku Babulo, pamene ndinaona masikeli a siliva, pamene ndinaona zinthu zina, ndidazikhumbira, ndipo nditazikhumbira ndanena kuti ichi sichingakhale changa, ndiye ndidachitenga, ndiye ndidachibisa pansi pa chihema panga. Ah, bwenzi, kodi Akani akadaona kuti maso ake, zilakolako za maso ake zimbweresera imfa, ndili nacho chikhulupiriro kuti Akani sakadagwirisa maso munjira ngati imeneyo. Tikamawerenga pa Timoteo woyamba verse ya 4, chapter verse 4, chapter 4 verse ya 8, akunena kuti pakuti chizolowezi cha thupi chipindula pang'ono, koma chipembedzo chipindula zonse, popeza chikhala nawo lonjezo la kumoyo uno ndi kumoyo wosatha. Paulo akulankhula kuti zilipo zizolowezi za thupi. Zilipo zilakolako zamaso zimene zimapindula, zimene ukamaziona zimapindula, koma kupindulako kumakhala pang'ono kwa kanthawi yochepa, kenako umanka numalira moyo wonse. Koma chipembedzo chipindula moyo wonse, chifukwa chili nawo mphamvu yosangalala mu moyo uno ndi moyo ulikuza. Ambiri a ife tili ngati Loti, ambiri a ife tili ngati Hava, ambiri a ife tili ngati Akani, amene maso athu, zilakolako za thupi zimatitengera ife ku chiwonongeko. Ndiye analemba mlembi otchedwa Ellen G White mu buku lake lina la Revealed and Heralded, makalata ake ena, adalemba chinthu chosangalatsa kwambiri chimene chimandisangalatsa. Akunena kuti, "Lot went rich, come out with nothing." Akuti Loti mene amapita ku Sodomu ndi Gomora poliya, akuti Loti mene amapita ku Sodomu ndi Gomora poliyang'ana dziko, adali ndi maganizo oti akakhala olemera. Linali la thyathyathya, linali la msipu, ng'ombe zake zikakhala zochuluka. Koma amene amachoka kumeneko, adachoka opanda kanthu, adachoka opanda ngakhale ang'ombe olo imodzi. Zilakolako zamaso zidamuonesa kumalo kumene ankaona ngati kuli mtendere, koma kumaloko kunali chiwonongeko. Pamene tikamawerenga buku lomwe la Genesis, kumapeto kwake Abrahamu adamuuza Loti, "Ukasankha uku, ine ndipita uku; ukapita uku, ine ndipita uku." Koma Baibulo likutiuza kuti ndipo Abrahamu anadikirira Mulungu, ndipo Mulungu adamuonekera Abrahamu, "Abrahamu, nyamuka, ulowere tsidya." Tamveserani, Abrahamu sadagwiritse ntchito zilakolako zamaso, ngakhale adamuuza kuti tiye tisankhe, koma iye adadikira Mulungu kuti Mulungu ndi amene adamuyankhe. Ndi amayi ndi abambo, tikumva Loti wapita kumeneko, mzinda wa Sodomu ndi Gomora umene unali wonyasa. Loti ankangoona kunja, koma zamkati zimene anthu ankachita sizinachitike, sizinali, Loti sadalibe mphamvu yoziona koma Mulungu yekha. Sankadziwa kuti mu Sodomu ndi Gomora muli uchimo. Alipo ambiri amene tikusiya dziko lathu la nthyathyathya, amene tikusiya mabanja athu abwinobwino, amene tikusiya ubwenzi wathu wa Mulungu poigwiritsa ntchito maso athu nkumaona ngati kumene tikupitako likapeza chimwemwe. Ambiri aife tikulira kuti mwina bolanso kale. Ndikufuna ndikuwuzeni, kugwa m'manja mwa Yehova nkwachabe, kuchoka pamaso pa Yehova nkwachabe. The Baibulo likutiuza kuti Loti ananyamuka kumeneko na akafika ku Sodomu ndi Gomora, Mulungu adampasa first warning, chenjezo loyamba, mu chapter 14, pomugwira ndi ziweto zake zonse, mafumu amene adagwidwa. Koma Loti atapulumutsidwanso ndi Abrahamu, anabwereranso komweko. Ambiri aife tapulumutsidwa mu njira zosiyanasiyana, Yehova watichosa malo osiyanasiyana, koma malo moti tisiye chimene chatipezesa mavuto, tikukakamirabe pomwepo. Ndetamveserani kuti kodi zidamuthera bwanji Loti pa nkhani imeneyi. Loti adachoka mu Sodomu ndi Gomora opanda china chilichonse. Amandisangalasa mlembi amene adalemba from the beginning to the end, adalemba kuti, "But the curse of Sodom followed Lot even to the mountain. The sinful conduct of his daughter was the result of evil association in the vile place. Lot had chosen Sodom for its pleasure and profit. Yet he had returned with the fear of God and his heart. He was saved at last as a plank from the fire, without but without his possession, mourning for his loss of his wife and children, dwelling in a cave, covered with a shame in his old age." Akuti Loti ngakhale adapulumutsidwa, koma temberero la ku Sodomu lidamulondola. Loti adapulumutsidwa inthe ngati chikuni choyaka ndi moto, koma temberero linkamusatira Loti. Mene ankapita kumapiri, temberero linali pambuyo pake. Mene mkazi wake ankasaka osanduka chulu cha mchere, temberero linali pambuyo pa Loti. Ngakhale mene anali kumapiri, temberero linali pambuyo pa Loti. Chifukwa chani? Zisankho zake za moyo wake zikumusatira. Ndi akufotokoza mkatimu kuti kodi tinganene bwanji kuti adapulumutsidwa? Atapulumutsidwa Loti, zotsatira zake ndizonena kuti ngakhale ana ake adachita chonyasa. Akulemba kuti even Ana amene anabereka iyeyo, Mulungu ankangodikira kuti awononge Amowabu ndi a Amoni. Munthu ukanene kuti wapulumusidwa, ndiye ana akowo zizakhalenso zikuni za ku jahena. Amayi ndi abambo, ndimafuna ndinene kuti kodi phindu lakupulumusidwa ndi chiyani? Phindu lakupulumusidwa ndikuti inu mukhale muni. Ena tapulumusidwa ku matenda. Chakachi mwina tinadwala kufuna kufa, koma tidakalibe mutchimo, ndatimabwera nkupereka umboni: "Ine Mulungu andichitira zabwino, ine ndapulumusidwa." Koma kodi kupulumusidwa kwako ndi kwa ntchito chiyani? Chifukwa sungopulumusidwa. Utha kupulumusidwa mu moyo uno, koma nkukakhalanso chikuni cha ku jahena, nkukayaka, mwina nkuzakhalanso mbiri kuti nthawi inache ndinapulumusidwa, koma taonani pano ndikuyaka. Tamvetserani, tikapulumusidwa tikuyendereka tikhale muni, tisiye zintchito zimene timachita mbuyo ndi kusata Ambuye wathu Yesu Khristu. Amandisangalasa mlembi adalemba kuti pamene thupi la Loti anali pa ulendo, wapulumusidwatu pamene pati, "While her body was on the plain, her heart clung to the Sodom." Akuti pamene Loti wapulumusidwa, angelo akumuza, "Tiye tithamangira ku phiri." Ndiye akuti iyeyo poyenda, Loti ndi mkazi wake, ati anali ali pa ulendo, koma mtima wake unali utasala ku Sodomu ndi Gomora. Zilipo zilakolako zina, zilipo zintchito zathu zina zimene ngakhale tikuti tapulumusidwa, nkumati tikumuopa Mulungu, koma mitima yathu idakalibe ku uchimo. Mafuna ndinene, m'bale, kuti ino ndi nthawi yabwino kulirira pamaso pa Mulungu: "Mulungu, mwandipulumusa ndinu, mwandichosa ku tchimo ili, mwandipulumusa ku matenda, mwandipulumusa ku zinthu za dziko lino lapansi. Lero ndikufuna ndikayambe kukupembedzani moonadi mtima. Sindikufuna ndipulumuke ndikakhale chikuni chakujahena, koma ndikufuna ndipulumuke kuti ndizaonane nanu tsiku lina pamene inu muzabwera mlengalenga." Yesu Khristu akubweranso posachedwa. Tifune tisafune, dziko lapansi lino Yesu Khristu akubwera, ndipo inu ndine tikuyenereka tilape machimo athu. Mulungu akatithandize. Kwa iye kukakhale ulemerero. Amen.